MLA Dorsing Ronghang kehai, Baithalangso MLA Rupsing Teron kehai, lapen jena somai along nangchetongthu Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso kehai, EM Lunsing Teron kehai, lapen jena Langpher constituency MAC mate EM mate ingdeng thomkep Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, Tirikam amaiphu Mudon Lekthe kehai, lapen jena nangchetongthu Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje amaiphu kehai, Timung kehai, lapen jena nangchetongthu konchunbang Kesop Terang kehai, lapen jena nangchetongthu abarim EM Karbi Anglong Autonomous Council Sonasing Terang kehai, Bokolia Municipal Board Chairman, Vice Chairman, Chairperson, lapen ke dak nangchetongthu KCS Tiripi ahin pen observer hisap nangchetongdun Jorsing Bey kehai pen chenglok dak Tiripi lapen havar along kachepakledun pen ahin ahin pen kevang lunsepo lunsepi, epo apron, epei apron, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, dihoi dihoi chepi, kadokave aphan neli Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon akardom pajirlo, kardom kadokave aphan ta. Pini ning rongpik, pini kana abangke MLA akehai atum, MP akehai, EM, MAC akehai atum pen chingvai chingsai pensi emethang ajutang jubat kapachanji aphan, emethang alun tebo kapachanji aphan, Karbi Anglong Autonomous Council pen tame ahavar tin katalon along budi sore kedo-an pen chenglok ilitum chetongdun nangji pu laso kamatha pen nelitum kechengsi Singhason constituency pen non nangcheng-iklo, vangthu Langpher havar amei along katalon along nangchetongdun-iklo, lapen havar katalon maiphu pen chenglok, konchunbang kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, kachepate kedo-an atum aphan nelitum ahin pen, Team Karbi Anglong ahin pen suri suri kardom pajirlo nangtum aphan ta kadokave aphan ta. Nelitum aphan lason avarsai nangpi apot. Mohet neli pangdakanglo, Jorsing Bey kehai chini, alangli KCS Tiripi amei along dodunlo pen alangli aphan ta neli theklong. Lapen ke Sonasing Terang kehai la chiniji, aphrang aphrang ke Karbi Youth Festival along ningkan isi katalonji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen budget along hok ponpe, thap ponpe. Jadi CM mandate pen Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon Taralangso aphan kechengsi lakh pho pen chenglok vangbom vangbom pen chuning neli kuti isi an declare kanglo ningkan isi katalonji aphan. Lapen Karbi Lammet Amei aphan ta lakh pho pen chenglok lakh phongkep an neli budget along thap ponlo pining pen. Lasi Piningkan isi abang neli pathathulo, je dak havar katalon atum, penan kasiksak do kecho kejun pen chenglok, kedam kevang pen chenglok, lahai pendel lahai kekim pen chenglok, penan kasiksak do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen pining ke junior katalon atum aphan hokpon pen havar amei atum aphan lakh pho pho tangka Karbi Anglong Autonomous Council pen budget along thapponpo. Ahavar tin aphan. Lapen ke havar laso ahem aphan dak ke chuning neli hadak anujok kesom ahut dak neli nangchetongdun, lasi kuti isi neli piji pulo, halaso kuti isi ta neli work order pi-etlo. Chungbai Timung aka amen pen contractor ke, hala ke mentu tong keklem ne, lapen prapjin pen kuti isi atangka ke neli anujok kesom ateng pen work order pi-etlo don nangmetu. Lapen ke laso Ru Rangsina Sarpo, laso achatai along katalon pini dak, laso kapathu aklam along abang ke, hala dak sports complex jongsi tanglo pulote, dak abang ke Langpher havar amei atum aphansi longle allotment pipo puta, nangtum pinpur alo nangpi ateng pen havar amei atum aphansi longle patta ke dak abang ke pipo don mangle atum. Don mangle atum. Ihur isi Jorsing Bey akai la chinilo, penan chinilo. Karbi Jutang Jubat, Karbi Youth Festival katalon, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ta kethom thom dokok asonsi itum theklong. Mohe ta neli ningje ka, haladak Kasa Stadium along ta isi havar Karbi Riso Nimso Rong katalon thekdun longlo. Taralangso along ta ningkan isi pen Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon theklong. Lapen ke Karbi Jutang Chingthur Amei pu ta isi laso ningkan isi katalon isi theklong. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council CEM dengdet pen neli mathalo, jutang jubat laso kachethak ke lake heno akam lo pu mathasi, Sondro Sing Kro kehai atum pen chingvai chingsai pen, penang atum pen chingvai chingsai pen, J Bidya Rongpi atum pen chingvai chingsai pensi, je Karbi Riso Nimso katalon ke elong biat si donangji. Taralangso Karbi People Hall along daksi talon rappet nangji pu mathasi elong biat si talon rappet lo non theklonglo nangtum ta. Athema ilitum jutang jubat abang ilitum lake mane ajutang, Teron ajutang, Ronghang ajutang, Timung ajutang, Rongpi ajutang, laso Lekthe ajutang, Bey ajutang puke ilitum yang nangne. Karbi ajutang jubat ke isivet. Karbi atum alun temo isivet. Karbi atum ilam iki isivet. Karbi atum ilitum ho lun barim kan barim puta ilitum isivet. Lasi Karbi Riso Nimso katalon ta isivet si donangji pu neli ot thipsi nangchetongdun sar pen ke Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ta haladak Taralangso along Karbi People Hall alongsi elong vet talon rappet lo don mangle atum. Don mangle atum. Lathon sasaksi neli kipuji abang ke penang kethekere amethang kachekrong abangphu bangphi atum ta halatum ta dodopik. Penang social media along, WhatsApp along, Facebook along, Twitter along, Instagram along penang kaningje dodo. Lasi alangtum mane neli achuning abang ke, je Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, Karbi Riso Nimso Havar Amei atum ningkan isi pen katalon pon. Alanglitum along nangtum ta cherap chetongdun nangji. Party dhorom chipupe pin pen Sona Sing Terang kehai ason kevang, non kehai dak Kesop Terang kehai kevang ason. Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ke elong vetsi itum talon rapet nangji. Budi sore do-an pen chenglok, emethang ajakong do-an pen chenglok, halatum along itum cherap chetodun nangji. Jongsi Karbi jutang jubat ilitum pachan nangji, mate ilitum apindeng sumpot, mate ilitum akhei aphan kachinghon binong pulote, neli alangtum aphan choningri don manglitum. Don manglitum, halatum aphan choningri abang ke, mane jongsi hiki isi abang ajakong kipi-un ajakong do pulote, Karbi Riso Nimso Rong Aje havar amei ningkan isi katalon pen chenglok, Diripi along, Taralangso along katalon pon, Karbi Cultural Society pen kejapon Karbi Youth Festival katalon tong tame, hala ta kacherap chetodun nangji pusi neli alangtum aphan choningriji don manglitum. Lasi don manglitum, Karbi Youth Festival katalon ason, Karbi Riso Nimso Rong Aje havar amei katalon ason, lason ta itum kachingri, ning isi pen talon rapet. Ilitum party dhorom thikupet pin pen talon rapet lason thakthaksi. Ilitum hemprek tame ilitum ning isipet pen jongsi hanglo pulote, ilitum ning isipet pen hang pulote ilitum angbong kachesorsa, laso pen kapame isi, ilitum angbong kachepake, kachepare jongsi dolo, kachethan chimung jongsi dolo pulote, ilitum arnisi ta, arnisi ma arnisi ke hemprek ke longvekji pusi nangtum baita class pen pachini don don. Don manglitum, ilitum kachesorsa lapen kachementor, kacheputot Karbi biyan angbong, lapen ke ilitum pavir nangji. Lason ajutang abang ilitum pavir nangji. Karbi yanjan Karbi kurpho angbong kache-boycott, kacheputot, kachesorsa, laso ajutang abang ke pavir nangji pusi neli dak pini Langpher havar amei along pini kechengsi arni laso katalon along ta neli hala kedo-an arat atum aphan kachiningri. Don manglitum, kejutsi neli dak nithom ingdeng thomkep, nithom ingdeng thomkep, Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon laso ingpu ponlo pu pangdaksi neli lamthe ington ikoklo, kardom. Rangsina Sarpo achatai alongsi pini ke neli aphansi kangpu amei nanghangsi neli ingpu ponlo. Lapen neli pangdak ponlo je Karbi Anglong Autonomous Council pen havar amei aphan ningkan isi Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh pho pho havar amei atum aphansi piponpo. Dak Langpher det pu kali, Karbi Anglong along ingkoi ra throk do, hala along ingkoi ra throk ahavar atum aphanta lakh pho pho tangka Karbi Anglong Autonomous Council pen piponpo. Athe Tiripi amei aphan ke neli kuti isi budget along thap-un-elo. Lason thakthaksi Karbi Anglong kedo-an inglong aso akhei tin do atum ta Boro atum aphanta thap-un-elo. Lapen Dimasa aphanta thap-unlo. Lapen ke Rengma Naga atum aphanta Nada Festival katalon do, halatum aphanta thap-unlo. Lasi lason akhei tin atum aphanta Karbi Anglong Autonomous Council pen emethang ajutang jubat laso kapachanji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pen rapdunlo. Sir, tangte Karbi Anglong pen angtan hala Meghalaya along sitame kechengsi apharman non la ZKYF talon ponpo, laso along nanglitum la Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap pini do, sir? Karbi Anglong Autonomous Council pensi kedam kevang pen chenglok, lahai transportation lahai anta netum Karbi Anglong Autonomous Council si aningkanvang ta piponbomlo ke. Kecho kejun pen chenglok, kedo kethak lapen kedam kevang apharman anta. Anta sir, Langpher EM arje kelang me asonthotsi ladak nangli Langpher arong kevang pen kopine, arje, keprek jek do? Langpher EM abang arje mesensi adim abang prekjak, aningkanvang katalon pen pining abang langmechet.